ia matauina. O Tapuivale, o le a foi le lata lea po o le Sa Tauro. O le tele o kerisiano i le taimi lenei, o la e gata i ina. Gata ai i ina i le fata lea e osi ai taulaga. Ia a oo atu i le tulaga foi lea o le baptisoga, ia ua uma ai i ina. Ae misi atoa ia le ata ua uma ona aumai le Atua. Faamanino ia te i tatou le ia foi le atoatoaga o le faaolataga ua uma ona saunia e le Atua mo tatou. Tatou toe tilotilo la i le foi nei taeao, ua maea ona tatou talanoaina nisi o mafala. Ua lea e gata mai le tatou faamatalaga i le aso lea na tea nei, a o tatou agai atu i poto i sina paia. Ia ma e o le ata lena ua tatou latalata atu i le mea silasila le paia o lo o afio ai le Atua. Ia ma la tatou tagatagai ai i le taeao nei. O a mea o lo o i totonu o le potu nasio ma paia? Ia, o le ata lena a Iesu. I le Tusi o Faaaliga lea, mataupu e 4 fuaiupu 7. Na o lo o aumai ai le ata foi lea o i latou ia po o mea ola e fa lea o lo o nonofo, o lo o siosiomia le alofagia o le Atua. O le lioga, o le uiga o le malosi, ia, o le o le pogi po o le ox, o lona uiga o le tautua, o le auauna, o uiga na o Iesu. Ia, o le tagata po o le o le a foi lea le manatu o nisi foi lea faatau agai i le poto po o le mafaufau, intelligence, ia ma le aeto, ia o lona uiga e saosaoa. O taua foi nei o mea ia o poutu ia e fa, lea e va ai ia le mea paia ma le mea sili paia. Ia foi nei o uiga na foi nei o Iesu, e le gata i lea. O le e fia foi ia e fia foi fai totoe agai atu i totonu mai le mea le toga lau atu agai atu mai sila paia. Fia fai toa tatou i tolu atu. Tolu pa, tolu fafo i le mea na i ai le lotoa, ulu mai ai, mai le camp, agai i le lotoa. Ia totonu o le a foi lea mea paia te ulu mai ai mai le lotoa. Ua lua, ia ma lona tolu faitotoa. Ia, o totonu o le va o le mea paia ma le mea sili ona ona paia. Ma o o lo o taua mai la le Tusi Paia, o faitotoa uma ia e tolu, o lo o i ai lanu ia e tolu. Tutusa uma lava lanu o faitotoa ia e tolu, o veils ia e tolu, o lo o puipui ai le mea sili ona paia. Ia, ma o le uiga lena foi nei o lanu na, ia, lea o lo o tatou mauina i le i le a foi le faamatalaga, o le a tatou le oo i ai. O le lanu muamua o le purple, o le paula. Ia, o le a le uiga o le purple? O faatatau i faatatau i le a foi nei o le tulaga tupu a, o le lanu lena mo tupu, purple. O le a foi nei o le o le lanu mumu, o lona uiga o le talia le mumu e mumu le toto a. Ia, o le ata lena o le faaolataga po o le sacrifice a. Ia, po o le a foi nei o le o le a foi le taulaga na ofoina e Iesu mo i tatou a. Ia, o le o le a foi nei ua misi a te la. O le lanu la e i lalo lona tolu i lalo. Blue. O le o le blue. O le a le mea faatusa ai blue? Tulafono a le Atua. Tulafono a le Atua. Ia, e fa ia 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 pillars. Ia, e fa foi ia gospels a. Mataio, o lo o taua mai ai o Iesu o Keriso o ia o le tupu. Mareko o lo o tau mai ai o a, o Iesu o ia o le au, o le auauna. Tou silafia ina faamatalaga a Iesu a, o le tele e auauna mai ia, ia nisi ia te au, a ia ou au. O le tagata la e alu ia Iesu, o tagata e, tagata e auauna. Tatou te le omai e auauna mai tagata ia tatou a, ae tatou te omai tatou te auauna i isi tagata. O le Luka, o lo o faamatalaina e Luka, o ia o le tagata, le atalii o le tagata. E le gata o ia o le tupu o tupu, o ia o le Atua, ae o ia foi o le atalii o le, o le tagata. E le gata ina ia fesootai le tagata ma le Atua, Le tama, ia le Iesu, ona o ia le tagata toe Atua. A le tusi la Ioane, ia, na lo taua mai le Atua, Atua, ona mai sa i le amataga le logo, a, sa i le Atua le logo, o le Atua foi le logo, a, ia, o le ata lena pei ona taua le Fofoga o le lanu lena foi lea o lo o lo o i ai i puipui na, ia, o lea la ua taua mai le blue. O lo o i ai ma le lanu paepae, a, o le lanu sinasina, o le faatusa lena o le amiotonu mai e Iesu Keriso, a. Ia, o le a tatou faitauina le mau le fai mai. O le mamafa o mama auro na ia ole atu ai, o sekeli auro ia e 1,700, ae tuua, ae tuu ia o mea na asoa ai, ma mama i taliga, ma ofu pauli, Na i ai i tupu o Mitiana atoa ma filifili auro e sa sa iua o la o le kamela. O le lanu la lea, o le lanu o tupu faasino i mō mea o tupu a sacrifice Isaia ma o lo o faapea mai alii o Ieova, o lo o faapea mai ia o ia, o mai ia, o mai ia, inā tatou a filifili ia, e ui lava ina pei o ofu mumu a outou ma sa, Ae sisina ia e pei o le tiona, e ulu lava ina mumu, e pei o le ulaula, o le ia ulaula, ia mea ia e pei o fulufulu, ma manaia le atu o Iesu. So o se mea lava i totonu o le fale o le Atua, e faasino ia Iesu. It's Jesus all the way. O Iesu le faitotoa muamua, o Iesu le faitotoa lona lua, o Iesu foi le faitotoa mulimuli. O Iesu le amataga, o Ia le magatonu, o Ia foi a le iuga o mea uma la. O lona uiga, e leai se taimi e mafai ona tuu le tagata ua i ai sana sana mea e fai e tusa ai ma lona faaolataga. E tasi lava le mea e faailoa e le tagata le mea e tatau ona fai, ua uma ona faaolaina le tagata. Faatutali atu la lea i le Atua. Ia. Solo o le a le toe faitauina mau na na ua uma ona tau atu a ma le tatou taimi. Ia, numera na 15 foi 40, ina ia outou manatua ma ia outou Faia. Faia a uma la. Ia paia foi outou mo lo outou Atua. O le mafuaaga na o le lanu lea, faamanatu ai pea ia Isaraelu i tagata taimi uma e ulufale atu ai i le manumanu. O le lanu lea, ia manatua. O a mea manatua? Tulafono ma poloaiga a le Atua. E le gata ina manatua, a ia faapena la faia, o ia tatou savavali ai. Ia, fa ia, faitau le mau lea. Ua mavae atu ia mea. Ona Na ua ai lea o āngelu e toafa o tu mai mai i itu e fā o le lalolagi, o taofi matagi e fā o le lalolagi, ina ia le agi atu matagi i fanua po o sami po o se laau e. Four pillars, e mafai foi ona faatusaina ia four corners of the world. O lona uiga, o le feau mulimuli a le Atua, o le feau e tatau ona tatau ona alu atu i lalo, e le gata ia tatou, e le gata i Hawaii nei, ae tatau ona iloa uma e tagata uma. O le faamatalaga la, feau muamua, na alu loa foi le tasi a lima i le tolu i le lagi, ia te ia le talalelei faamau fofola atu e nofo i lalolagi atunuu uma ma ituaiga ma gagana eseese ma nuu. Ma nuu. O lona uiga, e le na o Samoa. Amene. Ae tatau ona oo atu i le lalolagi atoa. Ia, na na vaai atu ai i le taimi lea na vaai ai ia Ioane i le la foi na usa faitotoa la lea. Faitotoa lona tolu lea i le lagi. Ia, ona vaaia loa lea Ioane lea ia le mea e afio ai le Atua ma le ato laau. O luga o le ato laau o lo o i ai le nofoa lea alofa tu tunoa. Ia, o le tatou mataupu la lea i le taimi lenei. O le a tatou talanoaina, o le a po o a mea o i totonu o le ato laau. Peitai, ua faaogaina foi le malumalu o le Atua i le lagi. Ona iloa atu ai lea o. Ona iloa atu ai lea o le ato laau o lana feagaiga lona malumalu. Ona tutupu le uila ma leo faitini ma le mafuie ma le ua toa tele ato laau na le Atua. Manaia ia o le ato. Tou silafia mo mea o meafale foi nei o le o le lapai. O le lapai, e i ai foi lana ave, o amo, a, e amo. E le gata i lena, a o le fata e mua ai mea manogi, e foi ona, e foi ona amo. A o amo na, o nei, a taatia loa mea fale i totonu o le mea e taatia ai, ona tss, ona aveese loa lea o amo. Ae na pau la le mea fale, e i ai amo, ae le mafai ona, e le mafai ona aveesea. E i ai la le manatu o nisi o amo foi nei faalava ka faapea. Ae leai faalava faapea. Lona uiga, so o se taimi e osofaia ai le fale o le Atua, o le mea sili la ona taua i totonu o le mea afio ai le Atua, o le ato laau. O lona uiga, a osofia pe omai nisi foi nei e tau Isaraelu, e i ai tagata faapitoa lava ua uma ona tofia, o le latou ua tiute lea, o le latou matafaioi, puipui ma leoleo le ato laau a le Atua. Afai la na mea ina ia ave latou laau se mea e sefe ai, e le kau mai kau kau sue ni amo e Amo e. Ia mai ala ua uma nei. O lona uiga, e taua tele i le Atua le vaega lea. E taua uma isi vaega. O isi mea fale fale tafai, na, ae sili atu le Atua mea. Taua le mea lea, leaga mea fia le Atua. E la tatou taunuu i mafuaaga lena. A fai mai tagata ua le aoga Tulafono, aua te faalogo i ai. O le mafuaaga foi lena ua tele ai le vevesi i Amerika, ona o tagata ia na auaina Tusi Paia, fai mai ua le aoga le Tulafono. O le a la mea e toe o ai tagata e soli Tulafono? Pe afai ua le aoga, ha? Mafuaaga la na, e pau foi ma fifi ia te i tatou le le toto tagata nei, pe afai tatou te le tala mai la le mea e tatau ona fai. Ia, Tulafono. Peitai, ua uma atu le fetalaiga ia Mose i le mauga o Sinai, ona avatu ai lea ia te ia o papa e lua o Tulafono, o papa maa lava na tusia e le aao o le Atua. E na o le faatolu lava ona taua i le Tusi Paia le taimi na tusi ai le Atua tusilima i lona aao. Muamua, ina ua tusia e le Atua Tulafono ia. O lona lua, ina ua oo le taimi o le a faaumatia ma osofaia le Malo o Papilania, na vaai ai e le tupu o Pelesara, a, ia le wall foi lena o le taimi o la e fai le faiga ma ona na ma paki, ae vaaia le tusilima i luga lea, pa, tusi le lima o le Atua. Ina ua taitai mai e le aufaleseia o ia fafine foi lea fai mai ua maua muli lua. Ona aumai lea i luma o Iesu fai mai, o le a le taimi, o le a le mea e tatau ona fai? Tau totogi maa e pei ona e na fai mai ai le Tulafono a Mose. Ae na toatolu Iesu, ua punou Iesu, ia ma ua tusi lona lima i luga o lona one a. Ia agasala tagata ia. Fai mai lea faamatalaga a Iesu, o le tagata o outou e leai sana agasala, ia mua'i togi lana. A o le tolu la taimi na tusi ai le aao o le Atua ia mea o le Tusi Paia. O lona uiga, e taua le Atua. O isi vaega uma lava, na tuu e le Atua ia Mose. Ae na pau ia mea, faaeteete i ai le Atua. O ia papa mafoe, o le galuega a le Atua ia, o le mea foi ua tusia, o le tusi lea a le Atua na togitogiina i papa ma, e le i tusia se tusi, ae na tusi i papa ma. O lona uiga, e tatau ona tu, ona tumau a. Ia, o le a le faitauina ia vaega lea ua uma ona tatou talanoaina, o le a le faitauina le mau lena, finger of God. O le a le uiga o le finger lea? What is the finger? Kelekele utuesa. Tekele utuesa. Mene, mene, tekele utuesa. E le o le a le uiga o le finger of God? What is the finger of God? Luka 11, 20. Peitai, ae afai o le aao o le Atua ou te tulia ai te moni, ua oo mai lava ia te outou le Malo o le Atua. Ka mai i le finger of God. Le a la le finger of God? O le finger o le Atua, lea na tusi ai Tulafono. Lea foi na, na, na tutuli ai e le Atua te moni. A la la le uiga. Faitau. Ae afai o le agaga o le Atua ou te tulia ai le au o temoni, o oo mai lava ia te outou le Malo o le Atua. Le a le suiga o le Atua? Agaga o le Atua. Le Agaga o le Atua. Amen. Le mea la lea fai mai Tusi Paia na faatonu lava na tusi e le Agaga Paia o le Atua mea ia. O isi mea, na musumusuina le Agaga o le Atua tagata paia o le Atua e tusia le Tusi Paia. Amen. Amen. Le ia fai mai Tusi Paia, o agasala uma lava e mafai ona faamagaloina ai tagata. A o le agasala e tasi e le mafai ona solia e le Atua, e le mafai ona faamagaloina, o le agasala lea o le upuleaga i le Agaga Paia. Praise the Lord. Praise the Lord. Sorry. Manaomia e tatou te tatalo ina ia aua ne i. Ia. Ou te tusi foi i ia papa o upu sa i papa muamua. A te nuti momo ia. A e nuti momo ia. Tuu ai. E te tuu ai foi i le ato laau e fai ona tuu ai Tulafono 10. I totonu o le ato laau. Totonu o le ato laau. E le, e le tele foi le mea na tuu i totonu o le ato laau. Na le tolu lava mea e i totonu o le ato laau. Aua mea na talatalanoaina i se taimi lea. A i ai le Tulafono a le Atua, o lo o i ai ma le a? Ma le tootoo o Arona e fua, o lo o i ai ma le ma le manaia. O le sina, e faafefea le Tulafono a Mose? O fea e fou ai? Pe fai a makatu o le koe tau mai mau. O i latou uma lava Lava e o e faia sa mo latou soli foi i Tulafono o le agasala o le Tulafono. E taua le Tulafono a le Atua. Amen. O le a le Tulafono a le Atua? What is the purpose? Yeah. Aua o le Tulafono Tupu mai ai. E tupu ai le tosa. Pe a leai. Aua pe a leai se Tulafono, Leai se soli. Ua leai se soli ai. If no law, no sin. A leai se Tulafono, Leai se sala. A le faalavelave, o le fautuaga Tusi Paia, ua agasala tagata uma. Uma lava. Ua le oo i le viiga o le Atua, o se latou. O oe o se tagata agasala. Yes. Aisea? Ona o la e i ai le tu. Tulafono. Afai la e moni ua le toe aoga le Tulafono, o lona uiga la, Leai se isi agasala. E leai se isi e toe agasala. Amen. Faamatala ai le talafeagai. Ia, agasala Atamu ma Eva. O le a le mea na tupu ia Atamu ma Eva ina ua agasala? Mai pupula la mata. Mai ua pupula o laua mata, ma ua lailoa ua ua le Lavalava. O le a le uiga o le tala? O lona uiga e leai ni lavalava o Atamu ma Eva i le amataga. Leai. Malu o le Atua, malu o le Agaga o le Atua. O le a le laei e laei ai Atamu ma Eva? Malu o le malamalama o le Atua. O le pupula o le o le Atua po o le malamalama o le Atua. O le uiga o le pupula o le Atua na ua ofu ai. Ae ina ua agasala, o le a le mea ua tupu i le pupula o le Atua? Aveese. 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 O le a la mea na fai e le Atua ina ia ufiufi ma tagata? Fea na aumai e le Atua mo mea o pau o manu e fai ma. A o le a le mea na taumafai Atamu ma Eva e fai? O le mea ua taumafai e aumai mo mea o laulaau e ufiufi ai mataga. O lona uiga, e leai se isi auala e mafai ona ufiufi ai mataga o le tagata. E le mafai foi le tagata i sana mea e fai ona ufiufi lona mataga o lo o le lava. E na o le tasi lava le auala, o le amiotonu a Iesu Amen. Keriso. Ua ave oti i le totogi o le agasala, a o le ola e faaauau, o le mea foi na fua mai e le Atua i lo tatou Alii o Keriso. Iesu Keriso. Ia. E mafai la ona faitau faapea le mau. Ha? E fai mai le mau, for the wages of sin is death. E mafai ona faitau faapea, for the wages of transgressing God's law is death. Amen. E tutusa lava faitauga e tutusa. Ae lea, e le mafai e le Atua, leaga fai mai Tusi Paia, e le liliu le Atua, o ananafi ma le aso e. So therefore, po o le a le alofa o le Atua i lona alo, ae talu ai e le mafai e le Atua o aveese lana Tulafono leaga o le faavae o le Malo o le Atua, e tatau lava ona afio mai lona alo. Praise the Lord. Praise the Lord. E le lava. So the fact that there is a cross guarantees there has to be a law. Amen. Still binding upon all Christians. Te mea le ina tino, tae mu, karasia. E le faaolaina le tagata i le tausiga o Tulafono. Ia. Amen. Fai mai Tusi Paia, Auā o le alofa tuulua, ua faaolaina ai outou i le faatuatua, e le mai ia te outou foi lea, a o le mea ua foaina mai e le Atua. Amen. Faapefea ona faaolaina le tagata? E faaolaina e ala i le alofa tu. Na faapefea ona faaolaina Kaina ma Apele? Na faaolaina i le alofa tuulua. O le tagata uma e feagaiga atu ai, e le i faaolaina se isi tausiga o poloaiga pe o manatu o nisi. Lea na faaolaina uma tagata uma e feagaiga atu ai, e ala i le alofa tuulua. Grace. Tou silafia le mau lea fai mai, And Noah found Grace in the eyes of the Lord. Amen. Amen. So e le i faapea e ese le taimi o le feagaiga tuai sa faaolaina i le Tulafono, ae ese le taimi o le feagaiga fou faaolaina i le alofa tumau. Ea? Tutusa lava taimi uma. Amen. Tusa lava. E gata ai i faitau o tagata i mau. Ae le faitau isi mau la soo ia fai mai. E le ona o galuega ina na ia. O lona uiga la leaga galuega. E le lelei galuega. E ai, fai mai, e lelei galuega as long as e ke le mimita i au galuega, e ke le faapea e lava ma au galuega, e faaola i nai oe i lau faamoemoe. Amen. Po o le a le manaia o lau galuega, le tele o galuega ma faamaoni e fai galuega. Ae afai e le taliaina Iesu, e le foi se aga e fai galuega. Ae afai e taliaina Iesu, o lona uiga, fai mai a, e tatau la ona faailoa e ala i au galuega. Faalelei le tatou. Ano, amuia e oti. O le oti o le amata mai nei o lea lava ua fetalaina le aua ua latou malolo ia latou galuega tiga o a latou galuega. E le muamua la galuega, e mulimuli. Ae fai mai Paulo, a o lou ola ia Keriso, la o lou oti o lou manuia lea. Ia, muamua ia, le alofa tuuloa. Ae mulimuli latou galuega. Ia, tasi lena mau. Aua e le pule, Sala. ae le pule le agasala ia te outou. Aua ua outou le nonofo i le Tulafono, a o le alofa tunoa. O lona uiga, afai e faaoleina le alofa tunoa, o lona uiga, e le toe pule le agasala. Ae afai fai mai ua faaoleina au, ua faaoleina oe, a la lava e agasala, o lona uiga, la e pule le agasala, e le i faaoleina i le alofa tunoa. O le, pe faapea, faapea, tatou te agasala ea. Ina ua tatou le nonofo i le Tulafono, a o le nofo tuloa. Mai Tusi Paia, aua. Don't. E le sao lena la, fealu ka. E sese, le lelei. Ua tatou iloa, o mea uma ua fai mai e le Tulafono, ua fai mai lava i e ua i ai le Tulafono ina ia pulitia ai gutu uma lava, ma ia nofosala le lalolagi uma i luma o le Atua. Aua e le tauamitagina se tagata e toatasi ona o luma i ona luma i galuega o le Tulafono, aua o le Tulafono e iloa lelei ai le aga. Sala. Ala ma Tulafono, e te iloa ai le agasala. Le agasala. O lenei, e faaleaogaina ea e i tatou le Tulafono i le faatuatua? Leai. Aua ne i faapea, a ua tatou a? Faatumauina Tulafono. O lona uiga, o le alofa tunoa ma le faatuatua, e a? E le aveesea le Tulafono pe faaleaoga le Tulafono, ae a? Faatumau le. Afai tou te alofa mai ia te au, tausi mai i au outou. O lenei foi, e paia lava le Tulafono ma le Poloaiga, e paia, e tonu, o lelei. E le fealeaga Tulafono. E paia le Tulafono, a o le tagata e le paia. Amene. Ua la fai mai ua leaga le mea paia, a la ua fai mai le mea le paia e leaga le mea paia. Ua leai se faasala i e o ia Keriso Iesu, o e le savavali la le tino, ae i la le agaga. Ia, nisi atu ia, ana. Tulafono e lua, e lua Tulafono la e Tusi Paia. A te sili atu le lua Tulafono taua ia. Tulafono lea, tau o le Tulafono o ceremonial law. Lea na tusia e Mose, a, lea na tuu i tafatafa o le o le atoalaau. E le i tua i totonu o le atoalaau, ae na tuu i tafatafa o le atoalaau. Ia, i le mea sili ona paia. Malo taua mai na. O le uiga foi o le tusia e Mose o upu o lenei Tulafono i le tusi, ua oo ina atoa. Ona fai atu lea o Mose i sa Levi, o e sa tauave le atoalaau o le faiga a Ieova, ua faapea atu, a, Ia outou ave le tusi o lenei Tulafono ma tuu ai i le itu o le atoalaau o le feagaiga a Ieova lo outou Atua, ina ia i ai e fai ma molimau ia te ou. A na Tulafono ia, e fai ma molimau ia te outou. Ia. I ka tilotilo lava i mea na lea la tatou faitauina, mea lea e eseese lona Tulafono ia. O le Tulafono lea a le Atua e 10, tau o le Tulafono le sao loa, na tusia i aao le, na tuu i totonu o le atoalaau. Na i ai a o le i faavaeina le lalo. E se O le aoga la, e faailoa mai ia te i tatou le aga, e atoatoa, tonu, paia, e lelei. O le Tulafono la ia, e tumau lava e oo i le faa, e le mafai ona aveesea. O ai la la e fai mai ua le aoga ua faataulima po ua pupuu i fauluga sa taua, e matua le ogatasi ma le aoaoga a le Tusi Paia. Tulafono la ia a Mose, faafofoga. O le Tulafono ia o lo o i ai i le tusilima na tusia e Mose, na tuua i tafatafa o le atulaau, na ta, na tuuina mai ina ua uma o le agasala o le tagata. O lona uiga ea, o le Tulafono lea e tau mai ai le faa, le faaolataga i le tagata, po o le auala a le Atua e faauma ai pe faagata ai le agasala. He was against, o lona uiga sa tetee ia te i tatou. E le tetee le Tulafono Paia a se pule a le Atua, a o Tulafono e tetee mai ia tatou. Leaga e tau mai ia tatou lana sala ua ave ave le mamoe. Iosefa It is temporary. O lona uiga, ina ua taunuu Tulafono ia ina ua maliu Iesu i luma o le sa taunu, Tulafono la ia na tutui i luma o fao. Ina ua maliu Iesu i le Aso Faraile i le afiafi tolu, o le taimi lena fai mai a, gasa e lua ai la. E ia puipui la fea le puipui gasa e lua i le taimi lena. I luga i lalo. O fea le puipui? Tasi lua po o le tolu. Lona tolu. Lona uiga, ina ua maliu Iesu, a, e le toe o tatou i so o se taulaga faalelalolagi nei, tatou te o sao lava i le nofoa o le Atua, o lava i luga le tatou faufautua o Iesu Keriso. Amen. We go to Jesus. E te alu se pakele, pe te alu se faifeau. Leai, e taotao tatou agasala i le Atua. Amen. Lelei la. Yo. Tusi ia lima Mose. Taua. Genesis is the book of origins. E tau mai ai le pau o le tagata ma le folafolaga e faatatau i le Mesia o le a tulai mai se taimi mulimuli. Faaogaina le tagata. Tusi Esoto. O le Esoto, o lo o faailoa mai ai le fale fekafai o le Atua. Esoto 25:8, Let them make me a sanctuary. O le Esoto la, na te faitau ai, na e kapakapu uma mai lava faatulagina o le fale o le Atua, o mea fale o le Atua, e tau mai ai le auala o le faaolataga a le Atua. O le Levitiko, tau mai ai, Christ is our sacrifice. O lona uiga, o lo o faamatalatala mai le Tusi Levitiko, le auala e fai ai le taulaga. Tou te iloa outou, a alu le tagata e tele, e tele ana tupu, o le a lana taulaga e ave? E ave le povi, pe ave se mamoe pao. Ae a alu le tagata mativa ia i tatou nei, e le mafai ona gafatia le povi ma mea na. O le a le mea e ave? E ave le tamai mautanu, pe ave le lupe. Ae a le mafai ona ave le mautanu, e tele maua. O le a le mea e ave? Fua laau. Ave falaoa. Falaoa. Falaoa e le faafekeina, le mea e mafai ona e faia i O lona uiga, e le mafai ona e faapea ane, e faigata ona ou alu i le lagi, e le mafai ona alu se tagata. Fai mai Iesu, e mafai o le a, e kamela ona alu le u le a foi lea. I le tua o le au, a o le tagata e tele ana tupe ma maua mea. E faigata ona alu. So faafetai le Atua, silafia lelei e le Atua le tulaga lea e te i ai ma au i ai. E a? E le faalagolago i lou tamaoaiga, e le faalagolago i lou maualuga, faalagolago i le paia o Iesu Keriso. Amene. We are all on same level. La foi kau whaangai ra kupi. Level playing field. Yeah. So level. E leai se isi o tatou e faapea mimita i le isi tagata, leai. Tutusa uma lava tatou, a tatou o uma i lalo o le tafua sa tau Iesu Keriso. Amen. Tusa le numera. Christ is our God. Makuina foi le faamatalaga lea ina ua Isaraelu. Ina ua uma ona fausia le manumanu, ka ua tele manumanu. Fai mai ina ua uma ona faauuina le manumanu. Lana le tupu, fai mai ua afio mai le le pupula o le Atua ua i luga le. Fai mai ua pusa le afi. O fai mai ona nofo lea i luga o le o le manumanu le a le mea lea, o le afi faaliutu o le po, a o le ao faaliutu le ao. Fai mai a nofo, e nonofo uma ma le nuu a le Atua. Amen. Ae a mu le ao lea, e mu foi ma le nuu a le Atua. O le uiga, e te le soona oso, e te le soona alu, e te le alu le tagalima, leai, e te alu ma lau mautinoa. Leaga ua fetalai le Atua ia te oe, o ia te alu i ai. Amen. Ke le toku vaiaso. Ke le alu ka taina i le i le taitaiga po o le kāiga. E te le alu ka oso i maka leai. Alu a oe i le taimi tau a le Atua mo oe. Amen. Leaga ua popole foi le isi tagata. A koe ma le isi tagata, a koe ma le isi ua popole. Amen. Kofu kwa tātou. Thank God. When we are moved by the Holy Spirit, we will know when the Holy Spirit move. Praise We the Lord. move the Holy Spirit. Praise the Lord. Ke le io o mama. E o le pō. Nā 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 le afipo. E le gata i le faamalamalama ai po pe afai finagalo le Atua e o i le pō. Ae faamafanafana. Uso e, ua lelei o le taitaiga, se fakasene le puipuiga ma le taitaiga a le Atua. You know why I come here every Sabbath? Amen. Because I pray God. E le mafai ona ou fai lau mask a tou fai, tau atu lou. No, yeah, I'm gonna be exposed to all these people. But I need your protection. Amen. E le gata ia te au a latou foi la. E lelei le Atua. Lua. So afai tatou te fai ona tatou te tumau, e le faapea la tatou tua i le mea e tau fai. Leai, e le faapea la faata sau ia, au se au. No. We do everything that we can. O mea uma e mafai tatou faia fai. A mea e le mafai ona tatou faia, leaga e fai e le Atua. Auā na faalogo Aperamo i au upu, ma na tausi i au sauniga, ma au poloaiga, ma au faatonuga. Long before any Jew. E le o se Tulafono la na ave mo tagata Iutaia, leai. E le o se Sapati na tagata Iutaia, leai. A le i ai tagata Iutaia, ua leva ona i ai Tulafono lea. Amen. Tausi Aperamo. Whanau au Jews. Ina ua whanau a Isako. Whanau Isako Iakopo. Lea na tupu mai ai fanua e 12. Ka ore tagata Jews. A ua leva na i ai Tulafono a le Atua. Amen. fetalanoaga ma le tala Iosefa. How then can I do this great wickedness and sin against God? Usa, so se agasala, tatou te agasala. Le maka o lou neighbor, po o lou tuaoi, po o lou tamā, po o lou tinā, po o lou whanau. E te le agasala i tagata na, le te agasala i le Atua. Leaga e le o se Tulafono a Siosi po o se Tulafono Toeaina, o le Tulafono a le Atua. Amene. Aua la te popole i le mea e fai e le tagata ia te oe, leai, popole po o le a se silafaga a le Atua ia te au oe. Amen. Leaga a tupu le mea lena, e le o mea e pisa ai fua le loto. Le se mea e finau ai le loto. Leaga le loto e faia, e te le gaioi, e te le faia o tagata, e te faia, e pisa i. Amen. Do everything as if you're doing to God. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia 15. Afai tou te tausia au poloaiga, ona tumau lea o outou i lou alofa. Pei ona ou tausia poloaiga a lou Tama, ma ou tumau i lona alofa. Aua ne i outou manatu na ou sau e tatalaina le Tulafono po o le au perofeta. Ou te le sau e tatalaina a ia faataunuuina lalo uiga le upu lea, Tulafono po o le au perofeta. E le gata Tulafono le tou tala ai, e le gata Tulafono Tusi e lima a Mose the law the Torah, ae faapena perofeta uma lava. So, e tatau ona tatou usitaia perofeta. Do we have a problem? Amen. Come on. Amen. Aua e moni, fai atu ia te outou na vae atu le lagi ma le lalolagi, ae le mavae atu lava se iota, o se fasi mataitusi o le Tulafono seia ia kau. Luga la sa kau, na fai mai Tusi Paia, ma feasogi ai lea, le alofa ma le ma le amiotonu le Mercy and justice, they kissed each other. Afai na ua le akana, ko ko mana sili na pa. Ia. Mea le ia Tulafono, leaga alaala ia Atua. A o luga o le Tulafono la ia ia. Alofa atu. Le alofa for le alofa. Aua lenei lava le alofa i le Atua. Ia tatou tausi i ana poloaiga, e le mamafa foi ana poloaiga. Afai o lea e te tausia le Sapato o se mea mamafa, ia e le lelei. Ua isi tagata la e omai i le Sapati a mafaufau le isi la. E tatalo foi nei vave na uma i itula Sapati ae se i ofea le manao ai. E le tatau ona mamafa. Tatau ona avea tausiga Sapati o se mea fiafia. Ene. A lea fai mai, e tatau ona tau o le aso fiafia. Ia. You call the Sabbath a delight. I delight Sabbath. to do thy will, oh my God. Delight. Ua lele, mea le usikai. Afai e leai se usikai, e le o atoatoa le gospel lea tatou fia. Amen. Obedience has to go along with grace. Ua faaatoatoaina foi o ia, ona avea ai lea o ia ma tupuga o le ola e faavavau ia i latou uma o ea Usitai ia te ia. Usitai ia te ia. Po o le a le mea e te iloa? Fai mai le Tusi Paia, o le iloa le mea lelei e fai ae le faia. Sala lava. Uso e le lava le le iloa. A iloa le ma e poko i lou loa ae le faia. E le aoga. Faamasinoina ai tatou. Amuia i latou o e faia. E le fai mai, amuia i latou e iloa. Amuia i latou e faitau, e fai mai, amuia i latou o e faia. Ina ia tagi ia te latou la, la lolo, ma i latou ulu atu i le aai. Lona faletua. O le mea lea, o le mea foi lea, tatou te iloa ai ua tatou iloa o ia. Ia fai tatou te Tausi ana poloaiga. Tausi i ana poloaiga. Musa foi mai, I'm saved, I'm saved, I know I'm saved, I'm saved. Ai ai le tausia poloaiga le uso. Ha? E le tau, e le, e le sa, e le, e le fetau. E fetau. O se faapea ua ou iloa o ia, ae le tausi e ia i ana poloaiga la, Pelo lava lea. O le pepelo lava lea, e le o totonu ia te ia le upu. A o le tausi i lana Afioga e moni, ua atoatoa le alofa i le Atua i totonu ia te ia, o le mea lea ua tatou iloa ai, o i totonu ia te ia i tatou. O ai nei tutalaga. You gotta have peace with your fellow. You know? Amen. Yeah. E ke ona mai Ismail. Ala ko tagata o le whaafia poko wha mai Iesu. What is the most important? Nā, tulafono sili. Ani maraka le Iesu. Ia e alofa atu i le Atua ma lou loto atoa, ma lou malosi atoa, ma lou manatu atoa. Ia e alofa atu i le Atua te tuaoi e pei o ai lava ia. Ae le alofa i lou tuaoi. Ia alofa ia Iesu. Amen. Ae a e alofa ia Iesu, e te alofa i lou tuaoi. Amen. That's the only way we can have love and peace. Ka ko kekena lama, pe a fai alofa i O lea e faapea o lo o tumau ia i totonu ia te ia, e tatau ona savali o lena tagata faapei ona savali o ia. Yeah. Now see, can we find the Ten Commandments in the New Testament? Forget about the Old Testament. Let's go to the New Testament. Thou shalt not worship the Lord thy God, and him only shalt thou serve. Matthew 4:10. Makauliana no sau ke Apollo faaosooso. Mai e ifo mai. Sala ngā pe Iesu kua. Faalinga 19 fai pe sukula e mai aua ke ifo mai aka. E le o se kua. Ai ifo le no fai langi me ma. So, fai mai ko sua ia. Aua e ke fai mo oe se Atua ese. Amen. Mo ko mo fai fo. Lona lua, little children, keep yourself from idols. O tou whanau, ia o kou ese mai mea o le ifo i kupua. Nā kura whanga lua, pa mai a. Aua e te whaia mo oe se kupua ua kā, po se whaatusa lava se mea o le langi lunga, po le whamua i lalo, po le sami lalo whamua, aua e ke ifo i ai, au foi ke au aua i ai, amene. So in the New Testament, a whameka ko le au ngā kura whanga la whanga i No, the New Testament has all of it. Hallelujah. That's the teaching of the Word of God. That the name of God and His doctrine shall not be blasphemed. Mo Timoteo 1:4. The Sabbath was made for man, not for the Sabbath, not for man for the Sabbath. Mark 2:27, 28, Hebrews 4:4. O uma lava, honor thy father and thy mother, Matthew 19:19. Efeso 6, 3, 1, Thou shalt not kill, Roma 13 foi pe Okay? Iakopo e fia, e 2 foi 11, thou shalt not commit adultery, Makai 19, 18, Roma 13, Thou shalt not steal, Roma 19, Efeso 4, 18. Thou shalt not bear false witness, Roma 13, Thou shalt not covet, Roma 7, 7. Hallelujah. E kere kau fai mai e langa o le whenenga, ma le whenenga waina. Leai, that all of the Ten Commandments are in the New Testament. For my part, Pastor, we are New Testament Christians. We are not Old Testament scriptures. You know what? I am both Old and New Testament Christian. Ua le se fere ua. Na ke le a ko la na. Fafo. O le ni feka. O le ni. Sala ma kula fo. Na faaopoopo mai lea ona o solitulafono, ina seia maliu mai le fanau na folafola i ai. Sa saunia e agelu na aumaia e le tautuu. Lau O le a la le pau o Tulafono ia lea e taua o Tulafono a Mose? Wherefore then serveth the law? It was added because of transgressions. Lona uiga, o Tulafono ia sa agalelei ai, sa le tatau ona manaomia. A o le a le mea ua fai ai le Atua? Ua faa, ua, ua faaopoopo mai. Ai? Ua faaopoopo mai. Ia, o le ata lena o le malumalu o le Atua. E tutatonu lava, ae lio i le fagoga a Isaraelu. Sao? Sao? O ai le vaega la e tu i le itu i matua? Dan, Ephraim, Manasseh. O ai le vaega la e le tu i Saute? Reuben, Gad, Manasseh. Simeon. O ai le tu i Sasae? Judah, Manasseh, Issachar, Manasseh, Zebulun. O ai le isi itu? Joseph, Benjamin, Ephraim. Right? Manasseh, right? Ia, faafofoga mai outou. A e aga i kona o Ierusalema, e seta uma Ierusalema i le mea e i ai le malu, A e alu i le malumalu, e seta le malumalu i le mea e i ai le mea e sili ona paia. A e alu i kona mea sili ona paia, o le a le mea e seta i ai le mea sili ona paia? O le ato laau a le Atua. A o le a le mea e seta i ai le ato laau a le Atua ma le Tulafono? O le Tulafono a le Atua. A o le a le mea e seta i ai le Tulafono a le Atua? Sapati o le Atua. Ua Ua e manino mai le mafuaaga lea na taua le faifekau. Leaga o i e faatulaga lelei auiliili e le Atua in every detail le soifuaga o le tagata Kerisiano. Into the most holy place. O Iesu le fautua, o Iesu le faamasino, o Iesu foi a, e na te toe aumaia uma a tatou a, amio leaga uma agasala. La e ave agai i fafo i le mea e i ai le le a foi nei le oki e tau o le oki a a Sasa, Azazel. Ua taua le mea lena i le taimi nei. Ua taua le mea lena. So, lau fesili atu, ua faamagalo ai Iesu ina ua maliu Iesu? Were you automatically being forgiven when Jesus died on the cross? Huh? Yes or no? Yes. No. No. E le okomeki lava faamagaloina tatou ina ua maliu Iesu. No. Te whakamana ngā rau Kristiano. Faapea, oh, ua uma maliu Iesu pasa, he died for me. I'm okay. No! What do you need to do? Nā kau E ke sau e E ke sau e ka ka au agasala i le Atua i aso uma lava. Amen. Let me come back to you. A e sau ma lou taulaga. Faʻae ou lima i luga i le mamoe po o le whatever. Ona e tago lea tipi le ua le matua. Sisina mai le koko lea. Ona kasi lea le police le koko lea. Ave le koko lea i fea? Alu sausau i ai i hifo le apo la, I mean, luga o hifo le, o le faka e ose ka loa Sausau la. Ko susu. O toe alu lea ma le koko lea. O ave fea? O koko le mea lea. Leia. Every day. Te kau pa ke le mumu, o kele ka kau sala, o mumu kele leia. E se sa o leia le. Whātakai e la kau whai leia. Kau mai o le akai se, o le akai se kumu ia sa. Ai whātakai la ia ma pae pae lea. E o fiu. faafetai Lagi ua e faafetai faapitoa taeao. Vaega lea na mea, I praise God for you. A Ekalesia, ua papae le mau agasala. Amen. Ah, very appropriate. O le faafetai le Atua la ke ia na sore. Na ngala ke pue ka la ka fa ko mo se ko ki. It reminds me the blood, the blood. There is power in the blood. Not my blood, not your blood, but the blood. O ngā mana lea, e le ngā sausau. Ae a oo i le aso lea e tau o le totogi ola, ma ka lea, the whole year. O fea le agasala? Fea le? Ua faamagalo? Leai. Leaga le mafai se kopo se manu o faamagalo. Ma e topo Iesu Keriso. O le mea na tai tasi tausaga, o nga alu la lea le. Toe kavasi ma le koko lea, i le mea sili na paia i luga le faka. Tau lelei ai luga le faka sa tau. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu. Tafitu lelei la. What's that? A mamatu si paia, o le kalakalu e komo fafitu, a, e fafitu ona pau. E mea uma lava la e kama le Tusi Paia, they are so particular, God is so particular. Fai mai le Atua, o laau uma ke ai ai, ae tasi a le laau, aua te pai ai. God is particular. A fai mai tatou, I don't care, I will worship God in any day. No! God said not any day or every day. Time, Sabbath. O aso, ka galue. Ma fai au galuega, ma oo taimi, ae a oo Sapati, ka oti. Po o le a le tele o tupe e maua i Sapati, e te le manuia. Ae po o le a le laitiiti o tupe e te maua, ae te tausi ma e faamaua le Atua. God will multiply. See, the gospel is in the sanctuary. O le a le taimi faamagalo se. Ua la le fai ko ngolo. Ia ona sau loa lea. Fai kavana sili. Savali fa. Ave uma sale. Ua lunga lua lea. Ana ave lea o kipa. It is in the future. That means our sins are still around. You say amen? Let me say this. If you have not confessed your sins, that means you are still carrying your sins. Afai e le i faailoa ia makaukau mau agasala i le Atua, e kasi ana le kau a le Atua, la lala ke a moa le agasala. As long as you don't confess, it is not in heaven. That's why you need to confess now, so your sins can go up to heaven. Because if they're not in heaven, they will not be forgiven. That day has not come yet. But we are forgiven by faith. Is that right? O lona uiga, e te faaali ma sa le maga Iesu Keriso, and you live as if you never sinned. Because somebody is now up there to take care of your sins. That's why the gospel is so powerful. I don't have to worry about my sins. All I have to worry about, just give it to God. Confess it to the Lord. And Jesus will take care of it. Ia, o e pulai ake le faamasinoga aua e le i oo mai le faamasinoga ia tatou lea e ola. O e pulai la lea, fofola loa tusi faamasino tatou. Fai mai loa Satani, look at him! He does not deserve to live, he need to die. Well, God, Jesus will stand up and say, God, I died for his sins. And God, you know what he does? He writes on your record, pardon. So when that happens, when finally your sins have been blotted out, wiped out, fakamanu Tusi Paia, faapea ona mamao sasae ma sisifo. Faapena le mamao. You know what? You can go up north and you will reach the point where there's a north. And you go down south, you reach the point where there's south. But when you go in the, around the globe, you will never end because it keeps going and going and going. He will put all of our sins in the deepest ocean. E le o e tiko la mai. Ke ro whakalelo kako. Tamangaro ni e langa mai kaya. Kusa lava lava ke kamu ku ma whai ko langa mai. E ai ki o me kusi ia. Ia o ia so whai. Sorry, ko i man masi ko i man masi ko mau mau ko ko la la. Ia o whana kalai. E lele, you can confess your sins now and let Jesus take care of those sins. E ke le pole whasina. The judgment is going to be a blessing. No need to fear because you have a good friend. My little children, I write these things to you that you may not sin. But if you sin, don't worry, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous. La whakaue, o ke kusi aku nei mea ia ke o inga nei agasala o tō. Ai a whai agasala se kasi ia, ui a te tātou so koe luma o kama, o Iesu Keriso. Le, amen. May God bless you. Amen.